Azul fell-awen ay atmaten, ay yessetma, anṣuf yes-wen irkel ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. S lferḥ ameqqran i d-nettemlil ɣer dagi, i wakken ara nesmeḥses yid-wen i wawal n Sidi Ṛebbi. Awal n Sidi Ṛebbi yella d awal yeddren. Nefka-yas isem-agi n wawal n tudert i tedwilin-agi, axaṭer numen, nesɛa asirem, neẓra belli awal n Sidi Ṛebbi yedder, yessidir kra n win i s-yettaken tameẓẓuɣt, yesteṛḥben s yis ɣer wul-is. Nessaram ass-agi d ayen ara txedmem ass-agi, ma yella mazal ar urɛad i testeṛḥbem s wawal n Sidi Ṛebbi ɣer wulawen-nwen, ihi d lweqt ass-agi i kenwi, akken ara s-teldim ulawen-nwen, ad yekcem wawal-agi ɛzizen yeddren i d-yekkan sɣur Sidi Ṛebbi. Ad iniɣ tanemmirt, anṣuf i gma Ɛli, yettekkin di tedwilin-agi, yella d amɛawen ifazen, ɛzizen. Tanemmirt a Dda Yidir, ula nekkini ferḥeɣ aṭas mi d-tessawaleḍ akka ad cerkeɣ ula deg tedwilin-agi-inek. Ad rnuɣ ɣef wawal-ik a Dda Yidir, wama tenniḍ déjà awal d ayen ifazen aṭas, axaṭer awal n tudert, d awal yettmuddun tudert. Ṣṣeḥ. Nekkni nefka azal i wawal n Sidi Ṛebbi, i wakken awal-agi n tudert ad yers deg wulawen n yemdanen, ad yers s ttawil-agi n tilivizyu, ad t-necrek akked wetmaten akked tiyessetmatin d twaculin i d-yettwalin, wama tikwal deg idurar, bac ad tent-id-nẓur yakk, mačči d kra. Ṣṣeḥ. Lameɛna akka s ttawil-agi n tilivizyu nexdem akka, ad nqerreb akka ar watmaten akked tiyessetmatin i wakken ad neqdec, i wakken ad nawi afud, i wakken ad nessefhem kra n lumuṛ. Hataya. Tanemmirt, Ɛli. Ass-agi ihi, tadwilt n wass-agi, ad nemmeslay ɣef wayen yeɛnan tudert n dayem, tudert n lebda, neɣ tudert tameɣlalt, nezmer ad s-nefk isem-agi. D acu yeɛni, ma la fkiɣ-ak-d mital aseqsi ɣef wayen uqbel ad nebdu leqraya, amek yeɛni i tfehmeḍ kečči tudert-agi n dayem, d acu i d lmeɛna, amek i tfehmeḍ di Tira Iqedsen ɣur-k tudert-agi? Amek fehmeɣ tudert n lebda neɣ tudert tameɣlalt? Uqbel ad ak-d-iniɣ, yeɛni, d acu fehmeɣ deg tudert tameɣlalt, bɣiɣ ad ak-d-iniɣ d acu i fehmeɣ, yeɛni, uqbel ad issineɣ Lmasiḥ, neɣ uqbel ad issineɣ, yeɛni, d acu lmeɛna n tudert tameɣlalt, axaṭer ulac-itt tudert tameɣlalt-agi, ur tt-nettaf ara anda nniḍen. Wid iheddren fell-as, ala Lmasiḥ, neɣ Tira Iqedsen i d-yettmeslayen, neɣ Lmasiḥ s timmad-is i d-imeslayen ɣef tudert n lebda. Ulac lɛalmi nniḍen, ulac win i d-yusan nniḍen yemmeslay-d ɣef tudert n lebda, neɣ tudert tameɣlalt, akken i d-yemmeslay fell-as Lmasiḥ, neɣ akken i d-yemmeslay fell-as Tira Iqedsen. D acu ur telli ara tudert tameɣlalt? D acu ur telli ara? Tudert tameɣlalt ur telli ara d lmut. Tagi yiwet. Tis yernan, talsa, neɣ deg wagi d-nekkar, neɣ agdud deg wagi d-nekkar, neɣ amezruy, qqaren la culture, neɣ amek teqqar la culture? Tin-as la culture, fehmen akk. La culture-agi-nneɣ, yeɛni amek i d-nekkar s leɛwayed-nneɣ, ulac win ad ak-d-yinin ijerreb, neɣ yessen, neɣ yessiweḍ ad aɣ-d-yini d acu i tella, acu tella tudert tameɣlalt. Ulac-itt. Ur heddren ara ɣef wayagi. Ur tt-nesɛi ara, wala di leɛwayed, wala deg imeslayen, wala deg imucuha, neɣ deg ayen nniḍen. Heddren ɣef lǧennet, ɣef lmut, mi ɣef nɛan tamsalt-agi n tudert n dayem. Ulac-itt. Ulac, ṣṣeḥ. Ulac-itt. Asmi tura deg ddin, ma tissineḍ ad k-d-inin ad truḥeḍ ɣer lǧennet, neɣ ad txedmeḍ i taggara, i wakken ad truḥeḍ ɣer lǧennet, ur nesɛi ara, yeɛni, lḥaǧa swayes ad d-nini bac ad nefhem. Neqqar-itt-id kan akka, neqqim kan dinna. Nɛelleq kan, tella lǧennet, ha-t-aya. Lfehma-nneɣ ur tessiweḍ ara ad nẓer neɣ ad nefhem amek, s wamek. Nekkni, yenna-yak xdem lxir, ad truḥeḍ ɣer lǧennet. Tura tettmuquleḍ amek lxir yessawaḍ ɣer lǧennet. zemreɣ ad k-d-iniɣ, tudert-agi tameɣlalt, ulac-itt deg la culture-nneɣ, ulac-itt deg umezruy-nneɣ, donc ur tt-nufi ara. Mi tt-id-yewwi Lmasiḥ, donc, amek ad txemmeḍ, yeɛni, c'est une introduction, tekcem-d ar tmussni-nneɣ, tekcem-d s yisem-agi n Lmasiḥ. Lmasiḥ i d-yettmeslayen, yenna-k, win i yi-qeblen, neɣ win i d-yusan ɣur-i, neɣ win yumnen yis-i, ad s-fkeɣ tudert n lebda. Tagi tamenzut, yeɛni, tudert n lebda tella deg umdan-nni n Lmasiḥ, c'est-à-dire elle est personnelle, elle est personnifiée, yeɛni deg lɛebd-nni i tettban, ur tettban ara deg, dans une philosophie, neɣ deg leqraya, neɣ deg tmussni, neɣ di lɛilm. Tban-d di lɛebd-nni n Lmasiḥ. Yenna-k win iqeblen, win yumnen yis-i. Donc c'est personnifié. Tudert-nni dayem elle est personnifiée di Lmasiḥ. Am akken ad k-d-iniɣ tura, d netta i d tawwurt i wakken lɛebd ad ikcem tudert n dima, neɣ tudert n lebda. La vie éternelle. Amdan ad iɛac i lebda, ur nesɛi ara keffu. Yeqqim-d, yeɛni asteqsi wis sin ula d wis tlata, anda tella tudert tameɣlalt? Daɣen, amek lɛebd si tudert-agi ad temyaṭṭaf ar tudert-nni tameɣlalt? Dagi i nwiɣ ad nemmeslay daɣen ahat yid-k, akka s tseddarin ahat yellan, i wakken ad d-nessefhem tagi. Ih, yella di Linǧil mital n Yuḥenna, ixef wis 3, ad nɣer si tseddart tis 16 alamma d 21. Yenna-d Sidi Ṛebbi iḥemmel imdanen n ddunit merra, armi d-yefka Mmi-s awḥid i wakken kra n win yumnen yes ur yettmettat ara, meɛna ad yesɛu tudert n dayem. Sidi Ṛebbi ur d-iceggeɛ ara Mmi-s ɣer ddunit i wakken ad iḥaseb imdanen, meɛna i wakken ad ten-isellek. Win yumnen yes ur yettuḥasab ara, ma d win ur numin ara ad yettwaḥaseb yakan, imi ur yumin ara s Mmi-s awḥid n Sidi Ṛebbi. Atah lḥisab yellan fell-as. Tafat tusa-d ɣer ddunit, lameɛna imdanen ḥemmlen ṭṭlam xir n tafat, axaṭer lecɣal-nsen diri-ten. Kra n win ixeddmen ccer, yekreh tafat, yerna ur d-ittqerrib ara ɣur-s. Ittagad ad tesseḍher yir lecɣal-is. Ma d kunwi iteddun di tidet, win iteddun di tidet, yettas-d ɣer tafat, akken ad d-iban belli kra n wayen ixeddem, ixeddem-it di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Nwala deg wayen yuran dagi belli yenna-d di tazwara kan, Sidi Ṛebbi iḥemmel ddunit alammi d-yefka Mmi-s awḥid, i wakken kra n win, tusemma ayagi d ayen ihedder i yimdanen merra, kra n win yumnen yes, ur yettemmat ara, lameɛna ad yesɛu tudert-agi n dayem. Yiwen wass yiwen ihedder-id akka, yenna-d: "Dda Yidir, yenna-d, teqqareḍ Sidna Ɛisa yettak-d tudert n dayem, yenna-d walaɣ umnen, mmuten. Yenna-d ma yella yesɛa tudert n dayem, acuɣer i yemmut?" Yeɛni, lmut, tudert ɣef i d-ihedder dagi wawal n Sidi Ṛebbi, tudert n dayem, s tidet d tudert ur nettfakka ara maḍi. Mital Adem, asmi t-ixleq Sidi Ṛebbi, yellan d amdan amezwaru, ixleq-it i wakken ara yidir i dayem. Lmut, melmi d-yekcem? Asmi yeɛṣa lameṛ n Sidi Ṛebbi i s-d-yefka, atiya ansa i d-yekcem lmut, tusemma tudert-nni am akken tettwagzem. Yegzem lxiḍ yettwaqqnen, yellan, zemreɣ ad d-iniɣ, mtla-agi ccɣel n llufan. Tusemma asmi yesɛa, mi ara d-ilal llufan akkagi, ajeɛbub-nni, kra ma yeqqen ɣer yemma-s, ɣer tɛebbuḍt n yemma-s, s wayenni i yettidir. Ur yuḥwaǧ ara ayen nniḍen akka, yettidir. Zemreɣ ad d-iniɣ Adem asmi yeɛṣa lameṛ n Sidi Ṛebbi, am akken yettwagzem wayenni, ẓer d aqcic ma d-ilal, ma s-gezmen timiṭ-nni, ajeɛbub-nni n timiṭ, yettuɣal umbeɛd yeḥwaǧ i wakken ad as-fken ayefki, ad yuɣal ad yegmu, ad as-fken lmakla, ad yettimɣur. Acu yettlal-d di liḥala-nni i yewret wemdan, imi d-nefruri akk si Adem, newret leɛṣu-nni-ines. Tudert i d-yettak, imi mačči d ayen yellan mital d lekdeb, neɣ yella kra i iɛewjen deg wayagi, Sidna Ɛisa iḍemmen-aɣ belli win yumnen yis-i, i d-yenna, ad s-fkeɣ tudert n dayem. Tudert-agi, s tidet, ɣef win itteklen fell-as, win ireṣṣan taflest ɣef Sidna Ɛisa, ulamma ɣas ad yemmet, lmut ɣur-neɣ mačči akken i yella ɣef ddunit. S tidet, merra kan nɛeddi si tewwurt-agi n lmut. Acu amasiḥi, win yumnen s Sidna Ɛisa, zemreɣ ad d-iniɣ am win ara iqemcen tiṭ-is, dqiqa kan, atan yeldi-tt di ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, di tgelda n Sidi Ṛebbi, anda nnejmaɛen akk wid yumnen yis, ad naweḍ ar dinna, nezmer ad s-nefk isem n lǧennet, neɣ n ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi, neɣ n tgelda. Yiwa, ayen i neẓra belli ayen i numen deg wayen i ɣ-isselmad wawal n Sidi Ṛebbi, lmut ur aɣ-tezmir ara. Ad nɛeddi s tidet, ad nɛeddi si ddunit-agi, d taggurt, merra kan i ilaq ad ɛeddin, acu yella win yumnen ad yerr anda llan lmumnin, wid yettamnen s Sidi Ṛebbi, wid ur numin ara ad rren daɣen s amkan nniḍen, anda ilaq-asen ad rjun ass ameqqran i yesbedd Sidi Ṛebbi ad iḥaseb akk imdanen. Yal wa ad ibedd ɣer leḥsab, ad d-ibin lecɣal-is, tudert. Tudert-agi n lǧetta i s nettɛic dagi, di ddunit-agi, wissen acḥal, tusemma am akken d arḍal i ɣ-tt-id-yerḍel Sidi Ṛebbi, d tikci n Sidi Ṛebbi, tudert. Yefka-yaɣ-tt-id s tudert-nni i ɣ-d-iwekkel, am wass-a ad d-yaweḍ wass i deg ara nerr leḥsab zdat Sidi Ṛebbi ɣef wayen nexdem, ayen i ɣ-d-iḍmen akkenni. I dagi nwala belli Sidi Ṛebbi, leḥmala-ines tugar kulci. Nwala leḥmala-ines amek i tt-id-isbeggen mi d-yefka mmi-s awḥid, i wakken kra n win yumnen yes ur ittmettat ara, ur ifennu ara, ur inegger ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Nḥemmed Ṛebbi u ad t-neckeṛ. Kima ɣareɣ ayagi, a gma Ɛli, d ayen yessefraḥen aṭas, xaṭer yella usirem dagi, yella ṭṭmana belli ɣur-neɣ l'assurance, ɣas ad d-yas lmut azekka neɣ slazekka neɣ melmi d-yusa, ur nugad ara lmut. Axaṭer nekkni ḍemneɣ Sidna Ɛisa belli am ass-a ɣa nɛeddi di lmut, ad nekcem ɣer ṛṛeḥma-s, ad nekcem ɣer tgelda-ines. Ad k-ǧǧeɣ asaweḍ, ẓriɣ aṭas i yellan ɣef wul-ik. Aṭas, aṭas n leḥwayeǧ yellan dɣa di tudert n dayem. Yecfa-d yiwen uqcic d awehran yiwwas. Ad ttqeṣṣireɣ akka, ad ttqeṣṣireɣ yid-s. Ur t-ssineɣ ara, ur yessin ara, nemlal-d kan kan nettqeṣṣir, mbeɛd yenna-k kečč waliɣ-k tennecraḥeḍ, am akken tu es sûr de toi-même, yeɛni testamneḍ, yenna-k cikkeɣ tesɛiḍ timbre. Tesɛiḍ timbre. Yemmeslay s taɛrabt, ur fhimeɣ ara, nniɣ-as amek sɛiɣ timbre, akken safi, am akken tesɛiḍ ttawil, tesɛiḍ ɣef ɣef tettekleḍ. Ur ẓriɣ ara deg Lezzayer amek qqaren akka tura, tesɛiḍ timbre, yeɛni am akken tesɛiḍ lkaci, tesɛiḍ timbre, tabrat, akken, mačči d tabrat, meɛna tesɛiḍ tampon, tesɛiḍ yiwen ɣef ɣef ṭṭmana. Sidi Ṛebbi, ma akka i d-yawi wagi, yenna-t-id kan akka, ur ẓriɣ amek i t-id-yemmeslay, mi ufiɣ yesɛa lmeɛna aṭas, timbre-nni, c'est un affranchissement, hein, bac ad tɛeddiḍ, truḥ seg umkan ɣer wayeḍ akka. Voilà, donc tabrat ma ur tesɛi ara, amek qqaren, timbre-nni, d lkaci-nni, ṭṭabeɛ-nni, ur tezger ara lebḥur, neɣ tezger ara, elle est affranchie bac ad truḥ. Ufiɣ, nekkni, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d, c'est un, netta i d l'affranchissement, nekkni, win i d tampon-nneɣ, d win i d ṭṭabeɛ-nneɣ. Tura, bac ad teẓreḍ, bac yiwen ad iruḥ, amek s-qqaren, ad iruḥ ar lǧennet, neɣ ad iruḥ, ad k-yini ad iruḥ ɣer tudert tameɣlalt, ad k-yini ma tesɛiḍ timbre, ma tesɛiḍ lkaci, ma tesɛiḍ tampon-nni. Amek ad tɛeqleḍ yiwen ma yella yesɛa tudert tameɣlalt neɣ ur yesɛi ara tudert tameɣlalt, ɣef leḥsab akken i tt-id-yenna Lmasiḥ, axaṭer netta kan i d-yemmeslayen fell-as, ma ur tesɛiḍ ara Lmasiḥ ur tettruḥuḍ ara. Nekkni, Lmasiḥ d win i d tampon-nneɣ, d win i d timbre-nneɣ, d winna i ɣ-izemren. Nettwaḥqeq s yes. Voilà. Yettwali-yaɣ-d d iḥeqqiyen Sidi Ṛebbi ɣef ddemma n ṭṭabeɛ-nni, ɣef ddemma n Sidna Ɛisa. Swaswa. Alors, netta ixelleṣ. Ixelleṣ. Ma kan ixelleṣ ayen atnikat, il nous a affranchis, netta i ixedmen ayen atnikat. Mi ixelleṣ, tura nekkni ad nɛeddi, iserreḥ abrid, donc ad nɛeddi ar tama n Sidi Ṛebbi. Sidna Ɛisa, ma akken i d-yenna, anda Aṭas i s-inin, ad steqsin, ad s-inin anda tella tameɣlalt-agi. Tameɣlalt, tudert tameɣlalt, c'est anda yella Lmasiḥ s timmad-is. Donc, anda yella ad nili yid-s. Yenna-d uqbel ad iruḥ, yenna-k ad aliɣ, ad ruḥeɣ ɣer tama n Sidi Ṛebbi, i wakken ad wen-heggiɣ imukan. Akka. Yeɛni, lmeɛna-ines, ad nili di tama n Sidi Ṛebbi. Ini-yi-d amdan yellan dagi di ddunit, yeɛni, ur iḥemmlen ara tudert-is. Lɛebd ur iḥemmlen ara tudert, ala win yellan dɣa di ṭṭiq meskin, di lḥif, ur imennan ara ad ikemmel di tudert-agi, axaṭer lmut axir-as. Wamma tudert, d tukci i ɣ-d-ifka Sidi Ṛebbi, baṭel, ur tzemreḍ ara ad tt-id-taɣeḍ. Mačči d kra ad neḥles ddreɛ-nneɣ, neɣ s tḥerci-nneɣ. Akka, Ṛebbi yefka-aneɣ tudert-agi di lqaɛa, lameɛna tudert n lebda tbeddu syagi kan. Syagi di lqaɛa-agi i tbeddu. Ur tezmireḍ ara ad tebnuḍ taggara. Yezmer ad yili trop tard. Yenna-k Sidi Ṛebbi, Sidna Ɛisa, yenna-k d nekkini i d tawwurt. Yenna-k win i d-iɛeddan fell-i nekkini, yesɛa ṭampun-nni, neɣ yesɛa lkaci-nni, neɣ yesɛa tamber-nni, ad iɛeddi ar Sidi Ṛebbi, Ṛebbi iɛqel-it. Anwi i izemren ad yesɛun ṭṭabeɛ-nni n Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Ad t-sɛun ala widak i t-iqeblen. Widak i iqeblen lmut-is, yeɛni, d netta i yellan d asfel, d netta i yellan d amceggeɛ i wakken ad ɣ-yerr, axaṭer netta i d alemmas, yusa-d ad ɣ-yessemlil, yusa-d di tlemmast, i wakken ad yeṭṭef afus n Sidi Ṛebbi s yiwen idis, afus n yemdanen, afus n talsa, yiwen idis. Wamma mačči yal yiwen di talsa i d-yusan ar Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Llan widak i t-inekkren, llan widak i t-ixedɛen, llan widak i t-iregmen, i t-iḥeqren. Acu bɣiɣ ad d-iniɣ? Wagi d ayen i d-iweṣṣa Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Yenna-k win yumnen yis-i, win i d-yusan ɣur-i, ad s-fkeɣ tudert n lebda. Wagi d ayen i d-yenna. Tura ad nuɣal ar wayen yexdem bac ad nwali, bac ad nẓer. D netta kan i d tudert. Deg-s, personnifié, deg-s i tella tudert n lebda. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, mi akken i d-yeḥya Lazar, ass wis rebɛa, ass wis rebɛa yeḥya-t-id. Yeqqim tlata wussan deg uẓekka. Yeqqim tlata wussan. Lɣaci wehmen mi t-id-yessekker si lmuta. Qqaren acu d lmuɛǧiza-agi d tazmert. Ma k-d-fkeɣ aseqsi, acuɣer Sidna Ɛisa Lmasiḥ yessiweḍ ad d-yeḥyu yiwen yemmut? Acuɣer? Mačči kan, mačči llant tiyiḍ anda i d-yesseḥya lmita nniḍen, taqcict-nni kat. Lameɛna acuɣer i d-yesseḥya Ṛebbi winna Lazar-nni kat? Yesseḥya-t-id bac ad ilin inigan, Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeɣleb lmut di ddunit-agi. Deg ufus-is i yella. Deg ufus-is. Lmut iɛfes-itt, irekḍ-itt. Yeɣleb lmut. Yeɣleb lmut. Lmut ur tezmir ara. Anda yella Sidna Ɛisa Lmasiḥ, daymi k-d-nniɣ, elle est personnifiée, attayen deg Lmasiḥ, deg Sidna Ɛisa-nni kat. S kra n win yeggaden lmut, s kra n win tcudd, yeɛni ddunit-agi terẓa-t, wamma d lǧessa-nnes, wamma d ṛṛuḥ-ines, ma yusa-d ar Sidi Ṛebbi, ar Sidna Ɛisa, Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad s-yefk tudert. Lazar yekker-d ass wis rebɛa, yenna-yasen, lɣaci yakk ad twalin, wehmen, amek Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-yas kker-d, yekker-d. Lmut, yeffeɣ-d wawal deg imi-s, yeḍra wayenni. Yekker-d. Mbeɛd yenna-yas, acu sen-yenna? Yenna-yas, win tumnem yis-i, win yumnen yis-i, ɣas yemmut, ɣas yemmut, ɣas yemmut, oui, ad yidir. Ad yidir. Yidir. Tagi mačči d lfalsafa, mačči d awal, teẓriḍ, tagi c'est une réalité. D ṣṣeḥ. D taḥeqqit, d lḥeqq, d tidet yellan, nwala-tt, cehden fell-as yemdanen merra. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yessker-d yiwen yellan yemmuten. Tura Sidna Ɛisa Lmasiḥ mi yemmut, netta mi t-semmren ɣef umidag, ahat llan wiyiḍ qqaren-d ɣef leḥsab n tmusni nniḍen, i k-d-iqqaren Sidna Ɛisa Lmasiḥ yemmut ara. Yekker-d wayeḍ, wwin-t, ffren-t-id, rran-t-id, yemmut wayeḍ. Nekni deg Tira Iqedsen yenna-yak Sidna Ɛisa Lmasiḥ yemmut d asfel, axaṭer asfel yesɛa lmeɛna aṭas. Asfel yeddren. Asfel yeddren. Lmasiḥ yefka iman-is d asfel, c'est une rançon, bac ad ixelleṣ, ixelleṣ. Bac kan ad teẓreḍ talsa, yenɣa talsa, yenɣa l'humanité di tgeca-nnes, axaṭer ilaq talsa n idenben akken ikat, ad tt-yawi yakk talsa, ddnub-nni n talsa, si Adem, ama d tura, ama d azekka, asfel-nni ibub akken, asfel-nni n talsa, yellan d azaglu, yellan d aṭṭan, yekkes-itt Lmasiḥ, xaṭer yewwi-tt netta, am akken ad d-tiniḍ, yefreḍ-itt-id netta, yefreḍ ddunit-agi, yefreḍ-d yakk, yefda-tt-id, yefreḍ-itt-id, yekkes-d akk ixeclawen ngar-nni kat irkelli, yewwi-tt akked-s, yenɣa-tt. Isemmer-itt ɣef ṣṣalib. Mbeɛd, ass wis telt ayyam, yekker-d. Yekker, yeḥya-d i lebda. Asmi d-yeḥya, yekker-d, xaṭer lmut ur tezmir ara ur tezmir ad teṭṭef di tmezzuɣt n lmegtin, oui. Xaṭer yenɣa, isemmer lǧessa-nni, isemmer talsa-nni kat. Tura, seg Lmasiḥ, yeɛni, tusa-d, amek s-qqaren, talsa-nni d-yekkan si Adem, ixerb-as lamer s ddnub, mbeɛd si Lmasiḥ i tt-isemmren, i tt-yenɣan, yenɣa, amek s-qqaren, ddnub-nni n talsa, tlul-d di Lmasiḥ tudert n lebda. Deg Lmasiḥ, s kra n win yellan deg Lmasiḥ, tlul di lebda. Lmasiḥ tura, aṭas n yemdanen, lukan ad ten-sseqsiɣ, ad d-inin, anda yella Lmasiḥ ass-agi? Seg wass, acḥal ɣur-s leqrun ass-agi mi Lmasiḥ i yella di lqaɛa, anda yella tura? D leqrun, d luluf n leqrun. Yernu teqqarem, tcennum ad yuɣal, d acu i yettraǧu ad yuɣal. Akka. Qqaren akka. Ma teṭṭef-it talsa, akken asmi yella di talsa, ma teṭṭef-it talsa, ad yili di ddunit, axaṭer teṭṭef-it talsa. Imi maci, ur yelli ara di talsa, dans l'humanité, donc yuli ar Sidi Ṛebbi di tudert n lebda. Yeksa-d ddunit merra, ad d-yuɣal wass anda ad yawi yakk imdanen merra. Widak iruḥen, widak yellan ɣ-izwaren, akk wigad yellan tura, akk wigad ad d-iteddun. Akken ikat imaren, ad tekfa, akken neqqar, ad tenger ddunit, la fin du monde. Asmi ad tenger ddunit, tekfa talsa. Xaṭer talsa tesɛa ddnub, tesɛa tilas, tesɛa afekku. Ad tfak, yenna-k idurar, igenwan, kullec ad iɛeddi, lameɛna awal-iw ur yettɛeddi ara, ur ifennu ara. Ɣef wayagi, tura Sidna Ɛisa yellan d awal, netta i yellan i lebda, s yis ad nili di tudert n lebda s Lmasiḥ. Ataya, yeɛni, amek i tt-id-yenna, amek i tt-yenna s wawal-is, ataya wamek i tt-id-ibeggen, amek i tt-id-iwerra i lɣaci, i wakken ad tt-walin, ad tili d ccahada, ad ilin fell-as inigan, u ad tt-id-inin. Tura wid yumnen yis, ma yenna-k wagi d tikerkas, dɣa eǧǧ-itt d tikerkas, ma widak yumnen, yeɛni ṣfan wul-nsen, jerrben, ẓran, ɛeddan-d ɣef ubrid-agi kat, wigad-nni kat ḥemden Ṛebbi, i wigad-nni kat ihegga-yasen Ṛebbi imukan, ihegga-yasen Sidna Ɛisa Lmasiḥ imukan ad ilin di tudert n lebda. Di tuzyin akken i uqeddac n Sidi Ṛebbi, ini-as, ttbecciṛa umidag n Sidna Ɛisa d lehbala ɣef wid ur nettwaslak ara, ɣef at ddunit. Ma s-theddreḍ ɣef umidag, ɣef lmut, awal tɛeddaḍ, tenniḍ-d ass-agi, llan di ddunit wid i k-yeqqaren ur yemmut ara Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa yettwarfeɛ, yettwarfed kan akka. Ssawḍen mi qqaren, nnan-ak d yiwen i d-refden akkagi, yettcabi ɣur-s, sbanen-t-id gar imbaṣiyen-nni iṣemmren ɣef umidag. Ṛebbi ur yettkellix ara ɣef wemdan, iheddeṛ tidet. Ayen i d-yenna yeḍra akkenni deg lebɣi-ines. Yusa-d, awal tɛedda-d belli ad yili d asfel Sidna Ɛisa. Yusa-d i wakken ara yemmet, ad iɛebbi taɛkumt, taɛkumt-nni yellan ɣef tuyat-nneɣ, yekkes-itt, yerra-tt ɣef tuyat-is, isemmer-itt ɣef umidag. Anda mmaren akken idammen-is, dinna i iɛebba ddnubat-nneɣ merra, sinna i nestenfeɛ nekni s lmut-is, i wakken ara nesɛu nekni, yemmut i wakken ara nidir s tudert-is. Bulus yenna-d, ḥemmleɣ di ddin akkenni, yenna-d, tura ma ddreɣ, ddreɣ s Ɛisa, d Ɛisa i yellan deg-i, d Sidna Ɛisa i yettidiren deg-i. S tidet, bac ad yefhem yiwen imeslayen-agi, zemreɣ ad d-iniɣ i wid i d-yesmeḥsisen ass-a, i waytma d tiyessetmatin, i widak d ahat i d-imuqlen, d abrid amezwaru i d-imuqlen, ad ẓren acu i d-nhedder ɣef Sidna Ɛisa. Awal n Sidi Ṛebbi yebɣa i mkul yiwen deg-neɣ ittefk ad neqbel ad nemmet i yiman-nneɣ, ad nemmet i ddunit. Tusemma nehder-d ɣef wayen ɛnan lkas mi ara yeččar, ur nezmir ad nernu kra deg-s. Nekni yettefk ad neqbel i wakken ara nemmet i yiman-nneɣ, akken ara neǧǧ Sidna Ɛisa ad yidir kamel, ad yili, zemreɣ ad d-iniɣ, deg wulawen-nneɣ, di terwiḥin-nneɣ, ilaq d tudert-is ara yilin deg-neɣ. Nekni, ayen i nesɛa akken akk, am akken i d-yenna anelmad n Sidna Ɛisa, bac ad yili d win yuklalen ad yili d anelmad-is, yettefk ad iserreḥ i wayen akk yellan d aqdim-nni. Tusemma, zemreɣ ad d-iniɣ, n Yidir-nni aqdim. Tusemma ayenni ilaq ad yettwasemmer ɣef umidag. Ataya anda ilaq ad neǧǧ tudert-nni taqdimt ɣef yella leḥkem n lmut, axaṭer d tamednubt, teččur d ddnub. Sidna Ɛisa yefka-yaɣ-d lmut-is ɣef umidag, mačči, ẓra, semmren-t gar sin imbaṣiyen. Nɣan, xedɛen. Netta yellan d aḥeqqi. Yenna-d, mi t-wwin ɣer umidag ur d-yenni awal, yella am izimer-nni i wwin akken anda ad t-id-zlun. Am tixsi-nni tagugamt zdat wid i k-tt-ittelsen, awal ur t-id-yenni. Axaṭer Sidna Ɛisa yeẓra belli yettefk, ilaq wesfel-nni yeddren akken ara ixelleṣ ṭṭlaba-nneɣ, ṭṭlaba, leḥkem n lmut-nni yellan ɣef lumma n ddunit, yebɣa ad tt-iɛebbi netta. D acu ass-agi, Ṛebbi ur ittḥettim ɣef yiwen. Awal nɛedda deg-s, dagi yenna-d, kra n win yumnen yis, ur ifennu ara, tusma ur inegger ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. Ɣer bunadem i tella ass-a, i wakken ara yerr awal i Sidi Ṛebbi i s-d-yessawalen. Acu yettraǧu deg-s? Ur d-issuter ara i umdan lmuḥal. Ini-as amen. Amen s mmi ɛzizen. Amen s Sidna Ɛisa amsellek n ddunit. Fkiɣ-ak-t-id. Yemmut ɣef ddemma-k. Yemmut ɣef ddemma n ddnubat-nneɣ. Yettraǧu seg umdan i wakken ara yekref tagecrirt, ad d-yas ɣer Sidna Ɛisa, ad s-yini, anɛam a Sidi, aql-iyi zdat-k, ɛfu-yi ddnubat-iw, umneɣ belli d mmi-s n Sidi Ṛebbi telliḍ, umneɣ belli d Lmasiḥ n Ṛebbi. Ataya wayen yettraǧu Baba-tneɣ igenwan seg umdan ass-agi. I a gma, a weltma, aql-aɣ di taggara n tedwilt-agi, imeslayen i bɣiɣ ad wen-d-iniɣ d ineggura n tedwilt-agi, bɣiɣ ad ken-ɛerḍeɣ i wakken ara teldim ulawen-nwen. Ad tɛerḍem Sidna Ɛisa ad yekcem ɣer wulawen-nwen. Ataya win ara wen-yilin d leslak, win ara wen-yilin d tudert n dayem. Yebɣa ad ken-isellek, iḥemmel-iken Baba-twen igenwan, iḥemmel-aɣ Baba-tneɣ igenwan, iceggeɛ-aɣ-d Sidna Ɛisa, yenna-d, kra n win yumnen s yis ur ifennu ara, lameɛna ad yesɛu tudert n dayem. I s imeslayen-agi ara nekfu i tadwilt-agi, ad wen-d-iniɣ lbaraka d leɛnaya d ṛṛeḥma n Sidna Ɛisa ad ilin fell-awen irkul anda ma tellam. Amin. Amin, ay atmaten, ay yessetma.